CP プラス2015富士フィルムブースへようこそ。ただいまよりこちらのステージでは X フォトグラファーとしてもご活躍いただいております海外の写真家クリス・ウェストンさんをお迎えして X シリーズトークショーを行ってまいります。40分ほどの時間を予定しておりますので、どうぞ存分にお楽しみください。それではゲストクリス・ウェストンさんのプロフィールを紹介いたします。クリス・ウェストンさんは英国ご出身。2001年野生動物の姿の美しさを捉えるためにそのプロフェッショナルとしてのキャリアをスタート。彼独特の撮影スタイル手法は多くのアマチュア写真家たちを魅了し、現代最もダイナミックな野生動物作家の一人として数えられております。彼の作品は世界各国で発表出版されており、 BBC、ITV、ガーディアン、ナショナルジオグラフィック誌など多くの媒体で目にすることができます。さあ、それでは早速ステージにご登場いただきましょう。クリス・ウェストンさんです。 Please come on the stage, Mr. Chris Weston. Hello. どうもどうぞ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。I'm very glad to meet you. You too. Hi, thank you. さあ、We are waiting for your presentation. 楽しみにしていますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとう。Please. Please let me introduce myself with a short film. まずはこちらの動画をご覧ください。I'm a storyteller. To create beautiful stories of the wildlife that thrive in wilderness like the Great Bear Rainforest, I need equipment I can rely on. It's actually amazing that people come here expecting anything other than rain, and sometimes we get these little windows where it's not raining, but most of the time, most of the year, it's what defines the place, not just in how it looks and how it feels, but actually completely defines the ecology. So when we look around and we see waterfalls coming down, when we see debris from the river pushed way up high on the banks, we realize that the amount of water that moves through here is completely shaping the plant community and the animal community. When the rain comes, I keep working, and I need my equipment to carry on working with me. Knowing I can rely on my camera lets me focus on the images and making a personal connection with the energy of the land and the animals I encounter. This fusion of life force and perfect technology helps me awaken the spirit within and brings my photographs to life. The bears around here really comfortable being wet, so a lot of the time we're actually, if you're looking for great pictures, you're in the rain because
it could be too hot for them on a sunny day. You might not see them. In the last week, I wasn't seeing bears at all because it was too hot. When the rain comes, we start seeing bears because the fish are going up the rivers. They have enough water. So you're talking about shooting in a rainy environment at its best conditions are raining. Why do we take photographs? なぜ写真を撮るのでしょうか。 I discovered the answer to that question about a year into my professional photographic career. プロの写真家として駆け出した1年目の時に私はその答えを見つけました。 I was on an assignment photographing the wildebeest migration in the Serengeti in Africa. アフリカで野生動物の撮影に行った時にその答えを見つけました。 And I was there for 3 weeks. And I don't know how familiar you are with wildebeest, but they are not nature's most alluring creature. 皆さんがどれだけ野生動物について詳しいかは知りませんが、まだあまり見栄えもよろしくない動物です。 Africans describe them as the animal that God created out of the spare parts of all other animals. アフリカの地元の皆さんは、神がさまざまな動物を一色単にまとめたような動物の見栄えであるというふうに言います。 So after 2 days of my 3-week assignment, I had photographed wildebeest in pretty much every conceivable manner that I could think of. And I still had 19 days left. 3週間のプロジェクトなんですけれど、2日間で全て撮りたいものは撮り終えてしまった。そして残りの19日間をどうしようというふうに私は考えました。 So on the 3rd day, I decided to go out without my camera just to observe the behavior of the animals. なので3日目にはカメラを置いてまず動物たちの観察をすることにしました。 And that's when it suddenly struck me that what I was actually photographing was not just wildebeest, but I was photographing migration. And I asked myself the question, what is migration? そこで私は気づきました。私が撮りたかったのは野生動物ではなく野生動物たちの動きであることです。 And the answer was migration is movement. It is a movement of animals from point A to point B. Migration is about movement. And in fact, my story was not wildebeest. My story was movement. 野生動物はポイント A からポイント B へと移動をします。その動きを私は捉えたかったのです。 And so I spent the next 18 days doing nothing but photographing pictures that depicted the movement of wildebeest. そして私が伝えたかったことはこの動きであるということに気づきましたので、残りの19日間をその動きを捉えることに専念しました。 Because you see, we are not just photographers, we are storytellers. 私たちは単なる写真家ではありません。同時にストーリーテラーでもあります。 In place of a pen, we have a camera, but our aim is the same, which is to educate, to entertain, and to elicit an emotional response. ペンの代わりに私たちはカメラを使います。そしてやることは同じです。楽しませること、そして教えること、伝えることです。 So if photography is about storytelling, how do we create a single still image that tells a complete story? で、写真家としてストーリーテラーであるわけなんですけれど、それを1枚の静止画でどのように伝えればよいのでしょうか。 For me, a lot of this is about understanding animal behavior. I got into wildlife photography because I was fascinated by seemingly trivial questions about nature, such as why are zebras black and white striped when they live in a yellow savanna? Because that makes no apparent sense. なぜ、私は写真家になったかと言いますと、そもそも、野生動物の神秘的なものに惹かれたものがあります。例えば、この写真にありますシマウマ。なぜシマウマは白黒なのでしょうか。周りの景色は真っ黄色のサバンナです。 And so what I would do is I would go out and I'd learn the answers to those questions. And having learned the answers, I'd want to communicate those answers. I'd want to tell you about the answers that I discovered.
and my choice of medium to tell that story was photography. そして私の中で思った疑問のことに対して私は答えを見つけたいと思いました。そしてその答えを伝えるツールとしては写真が最適だと考えています。So if photography is about storytelling, where do we find ideas for stories? Well, those stories come from within. We don't necessarily get inspiration from nature, but the inspiration comes from us and is projected by nature. ではどうやってストーリーを伝えるのでしょうか。何を伝えたいのでしょうか。その答えは皆さんそれぞれの、心の中にあります。